Belren News. Mafhungo. Rotshidzwa Maremba. Ndo livhuwa vhukuma zwa zwino ndi tshifhinga tsha mafhungo. Vhorasaintsi vha ḽa Japan vho ṱalusa lushaka luswa lwa tshinoni. Izwi zwi khou ḓa nga murahu ha musi ho itwa tsedzuluso ya dzijini. Lushaka luswa Tokara leaf warbler lufana na Ijima leaf warbler. Tshinoni tshi wanalaho fhedzi kha zwiṱangadzime zwa Izu na Tokara. Tsedzuluso i sumbedza uri ndi zwa ndeme u shumisa vhuṱanzi ha DNA u ṱalusa zwinoni kha tshifhinga tshine mupo wa vha khomboni ya u tshinyadzwa nga vhathu. Bambiri, Discovering and Protecting Cryptic Biodiversity, a case study of a previously undescribed vulnerable bird species in Japan, yo gandiswa kha dzhenala ya PNAS Nexus. Ngudo ntswa yo bvisela khagala uri ndi zwa ndeme u ṱavha tshaka dzo fhambanaho dza zwiliṅwa u itela u konḓelela tshanduko ya kilima. Vhasedzulusi vha ri izwi zwi nga fhungudza khombo dza ndozwo ya mbuyelo. Vhulimi vhu ḓitika nga mutsho. Arali hu na zwiimo zwa mutsho u sina mvula kana mvula khulu, vhalimi vha ya tshinyalelwa. Tsedzuluso yo rangiwaho phanḓa nga Leibniz Center for Agricultural Landscape Research kha ḽa Germany yo anḓadzwa kha dzhenala ya Agricultural Systems. A guma ngo rali mafhungo e nda vha farela one. Nṋe na vhone kha ri ṱangane mafhungoni tshifhingani tshiḓaho. Lwa miṅwaha i fhiraho fusumbe dzina ḽithihi fhedzi ndi ḽone ḽi bvaho phanḓa khou endedza vhadzulapo vha ḽa Afrika Tshipembe. Mulaudzi Transport Service ndi khamphani yavho ine ya vha endedza u ya na u vhuya mishumoni nyendo dza kule na tsini, hu tshi katela na u welekanya mikano ya mashango a tsini na Afrika Tshipembe. Ri vha endedza vha swika hune vha khou ya vho tsireledzea. Arali vha tshi ṱoḓa u bva nga tshigwada u dzhenela vhuṱambo vhufhio na vhufhio, kha vha ri fhulufhele ngauri ri ḓo vha swikisa nga tshifhinga. Vha nga ri kwama kha nomboro dzi tevhelaho 083 227 0606. Mulaudzi Transport Service. No place is too far to reach. Zwino ri tshi khou amba vha nga vha sa ḓivhi uri masheleni a u tandulula thaidzo ine vha vha nayo vha ṱo a wana gai, vha songo tsha ṱwa vha tshi renga nga ṱhoho lini. Belren Brands i hanefha tsini na vhone. Ri ḓo vha thusa u bva kha 500 u swika kha 4000 randa. Riṋe ri khou ṱoḓa tshiḽipi tsha muholo, khophi ya basa, 3 months bank statement na proof of residence. U bva afho tshelede i khou ṋamba ya dzheniswa nga murahu ha zwiminetse nyana. Kha vha rumele WhatsApp zwino 072 019 5843. Belren Brands ndi vha hadzimiswa masheleni vho ḓiṅwaliselaho. Are you a survivalist entrepreneur in the Vemba district? Belren Brands is here to back your hustle. Get a loan from just 500 rands up to 4,000 rands designed to grow your business. All you need is 6 months of bank statements, 6 months of sales records, your South African ID, and proof of residence. Apply today on WhatsApp 07201958843. Belren Brands, empowering entrepreneurs, building communities. Terms and conditions apply.